In nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Gratia Domini nostri Jesu Christi, et caritas Dei, et communicatio Sancti Spiritus, sit cum omnibus vobis. Et cum spiritu tuo. Et Sancti tui benedicant tibi. Amen. Es sanare contritos corde. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Qui peccatores vocare venisti, Christe eleison. Christe eleison. Qui ad exteram patris sedes ad interpellandum pronobis, Kyrie eleison. Kyrie eleison. Miseratur nostri omnipotens Deus et. Dimisis peccatis nostris, perducat nos ad vitam aeternam. Amen. Benedictus es, Domine, Deus universi quia de tua largitate accepibus vinum, quo tibi offerimus, fructum vitis et operis manum hominum, ex quo nobis fiet potus spiritualis. Benedictus Deus. Orate, fratres, ut meum ac vestrum sacrificium acceptabile fit apud Deum Patrem Omnipotentem. Suscipiat nos sacrificium des humanos tuus. Ad laudem misericordiae nostris. Ad utilitatem quoque nostra nostra Domine Iesu Christe, qui dixisti apostolis tuis, pacem relinquo vobis, pacem meam do vobis. Ne respicias peccata nostra, sed fidem ecclesiae tuae. Eamque secundum voluntatem tuam, pacificare et coadunare digneris, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Offerte vobis pacem. Thank you.
nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Gratia Domini nostri Iesu Christi, et caritas Dei, et communicatio Sancti Spiritus, sit cum omnibus vobis. Et cum spiritu tuo. Et Sancti tui benedicant tibi. Amen. Benedictus es, Domine, Deus universi quia de tua largitate accepimus vinum, quo tibi offerimus, fructum vitis et operis manum hominum, ex quo nobis fiet potus spiritualis. Benedictus Deus in Orate, fratres, ut meum ac vestrum sacrificium acceptabile fit apud Deum Patrem Omnipotentem. Suscipi a nos, Domine, sacrificium de manibus tui. Ad laudem et gloria nomini sui. Ad vitatem quoque nostras tantum ves ecclesia sui. Domine Iesu Christe, quid ixisti apostolis tuis, pacem relinquo vobis, pacem meam do vobis. Ne respicias peccata nostra, sed fidem ecclesiae tuae. Eamque secundum voluntatem tuam, pacificare et quadunare digneris, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Offerte vobis pace. Alleluia.
Domine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Gratia Domini nostri, et Christi, et Caritas Dei, et Comunicatio Sancti Spiritus, sit cum omnibus vobis. Et Sancti Tui benedicant tibi. Sanare contritos corde. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Qui peccatores vocare venisti, Christe eleison. Christe eleison. Qui ad exteram patris sedes ad interpellandum pronobis, Kyrie eleison. Kyrie eleison. Miseratur nostri omnipotens Deus est. Dimisis peccatis nostris, perducat nos ad vitam aeternam. Amen. Benedictus est, Domine, Deus universi qui ad tua largitate accepimus vinum, quo tibi offerimus, fructum vitis et operis manum hominum, ex quo nobis fiet potus spiritualis. Benedictus Deus Israel. Orate, frates, ut meum ad vestrum sacrificium acceptabile fit apud Deum Patrem Omnipotentem. Suscitiam nostrum sacrificium sacrificium sanctus in magna vostrum. Ad laudem Dei gloriam nostrum. Jesu Christe, quid existi apostolis tuis, facem relinquo vobis, facem meam do vobis. Ne respicias peccata nostra, sed fidem ecclesiae tuae. Eamque secundum voluntatem tuam, pacificare et coadunare digneris, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Verte vobis pace.
nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Gratia Domini nostri Jesu Christi, et caritas Dei, et communicatio Sancti Spiritus, sit cum omnibus vobis. Et cum spiritu tuo. Et sancti tui benedicant tibi. Amen. Sanare contritos corde. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Qui peccatores vocare venisti, Christe eleison. Christe eleison. Qui ad exteram patris sedes ad interpellandum pronobis, Kyrie eleison. Kyrie eleison. Miseratur nostri omnipotens Deus et. Dimisis peccatis nostris, perducat nos ad vitam aeternam. Amen. Benedictus est, Domine, Deus universi quia de tua larditate accepibus vinum, quo tibi offerimus, fructum vitis et operis manum hominum, ex quo nobis fiet potus spiritualis. Benedictus Deus est. Orate, fratres, ut meum ac vestrum sacrificium acceptabile fit apud Deum Patrem Omnipotentem. Suscipiat nostrum sacrificium sacrificius de manibus tui. Ad laudem me Apostolis tuis, pacem relinquo vobis, pacem meam do vobis. Ne respicias peccata nostra, sed fidem ecclesiae tuae. Eamque secundum voluntatem tuam, pacificare et coadunare digneris. Qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu. Offerte vobis pacem. Thank you.
It, the precursor site. What do we have here? Artifact.
do this to them? God had nothing to do with this. So what's the next city you want me to smite? What happened in Haiti happened in Portugal. A great earthquake. Thousands dead thanks to your damned manuscript. This cannot be. Jay, a person cannot start an earthquake. A person meddling with these precursor machines could. You saw the box, Hope. The temple was filled to bursting with that kind of power. You made me slaughter innocents. How dare you? You defend him? Achilles sent me in there like Machandal sent his man in Haiti. What the hell's going on? Stop this! The operation was delicate. Perhaps you are shifting the Earth itself. Who are you to decide what city falls next? Get him out of here.